Hasiendo basta trabou kaba pa implementá e metanan aki. E metanan aki ta un hèrmènt, ta un to-do list i un agenda ku ta fasilitá pa nos wak no solamente kiko nos ta hasiendo awe, pero pa pensa kiko nos ta hasi awe i su impakto pa e futuro di nos pais i e futuro di nos futuro generashonnan. Parti di e organisashonnan no gubernamental ta esensial pa krea un komunidat mas sostenibel. Dus nos tin hopi partnernan no gubernamental na Aruba ku ta traha riba diferente tereno. Ban bisa riba e parti sosial, ta esensial pa esunnan, ban bisa, ku ta traha ku e gruponan mas vulnerabel, trese padilanti ki bon trabounan ta hasi pa redusí desigualdat di nos oportunidat, pa kaba ku pobresa, pa redusí desigualdat di género di nos poblashon. E otronan riba tereno medioambiental tambe, pa nan konsientisá riba importansia di nos medio ambiente i kon esaki ta krea dor di protehá nos medio ambiente un mihó kalidat di bida pa tur hende ku ta biba nos riba nos planeta, pero nos futuro generashonnan. Òf organisashonnan tambe ku ta traha pa redusí òf kombatí violensia relashonal. Otro banda tambe ku ta hasi bon trabou pa krea un mihó tambe futuro pa no solamente e famianan ku ta pasa dor di e desafionan aki, pero tambe pa haya solushonnan. Dus tur esakinan, e áreanan aki ta krea eigenlijk un mundo pa unda nos kier pa nos biba mihó hunto den nos komunidat. Anto e metanan mundial pa desaroyo sostenibel ta fasilitá pa nos por hasi esei.